avec l'humilité d'un arbre caché par la brume des Andes, avec la ténacité de la lune au-dessus d'une fête foraine, nous voilà repartis pour 12 ans. « 2 juillet, Quito. Le soleil tapait sur tout ce qui s'offrait, cireurs, vendeurs, fleurs coupées. Les marches de la cathédrale grouillaient d'ailes et de miettes. Nous attendions l'heure de rentrer, d'enjamber le lendemain. Les blocs d'absence entre deux inconnus. Une femme a cru accoucher d'une pierre. La sirène de l'ambulance a éclaté de rire, ouvrant toutes les fenêtres de la rue. L'autre se débattait avec son mal, son petit ventre. Le volcan restait stoïque, indifférent. Peu lui importait la fin de l'histoire. L'orpheline est née. Les fenêtres lentement se sont fermées. 5 juillet. Dans ses yeux derrière le bar, il y a la soumission des blés au vent, la discrétion des chapeaux à midi. Tout ça sans un sourire. 10 juillet. Byron dans le bus, vend des gâteaux au chocolat. Me demande si la France est plus grande que l'Équateur. Byron a une voix qui lui fait saigner le nez quand il parle du respect pour sa mère, son père, Dieu et le travail. Et ses pieds courent de Quito à Automne, puis de Automne à Quito. Byron se moque des poètes et des Anglais. Il attend le prochain bus, la narine en sang, sa main brune et sucrée. « 13 juillet. Guayasamine. Loin de moi, ses mains nouées, ses os brûlés par le travail, ces petits vendeurs, enfants à cigarettes, à coca. Loin de moi, ces costumes sans parade, ces oiseaux sans envol. Loin de moi, son cou brisé dans son cadre noir, sa peau jaune, ses yeux sans pupilles, la madre de los Andes. Un visage sans mots, une souffrance plate, unie, qui refuse de se distraire. Celle qui noie le rouge dans le lait, celle qui se penche sur l'enfant. Loin de moi, cette douceur, ces sourcils qui se rejoignent et s'apaisent, un toit pour le vent des Andes, un refuge pour la poussière des laves sèches. Loin de moi, celle qui tient au silence, celle dont les poignets se détachent.